Line truck ke batong ajok inut di malong amada front ke dam lapen inut akhir intang rakpen areng hu ke sona. Ingdeng sirkep loka Charlie aru smart mapan bicycle ke ronpon. Manja Press Club la pensingason tiri kamamayatum Arnisia Parman ke pangthirasai kedeng. Under 17 boys inter-district tournament suri hindi rank koreka Thoma Parman jaime kedeng pon. Aprangsi North Karbi life kelang ara doan aphan kardom bejidiklo kardom nili berda than bang phi sami merlini tik tharpi tak dipidi prime time bertam tonpen arjuponi tha line truck ke batong ajok inut di malong amada front ke dam lapen inut akhir intang rakpen areng hu ke sona. Dongmuka police station ke parlopon denarong ahitia dung het kedo phongbi teranga rong amikar jitaning leng lapen arisang ho chesong rong pi pen amena Honda bike registration aphai AS09 E9756 pen hem kedam bom apor hot ihum line truck registration aphai AS01 KC1829 hem konglong D4 na 2 kedam bom line truck a hem konglong porphai truck ra minute thongkep arnikang samapor denarong lem sa dung krong pliatowar pialong ke patong kang phirajok karlitang jitaning leng arta klikebra pho adimalong amada pran ke dam lapen chesong rongpi ahir intang rakpen arenga hu ki sonanglo halapu ke patong kang phira hem konglong aphan dongmoka police station atum nep ingnang ponsi police atum chipari deng pon lapen halapu adimalong amada pran kedam jebang phu karlitang jitaning leng abang arpum postmortem report aphan difu medical college and hospital along ansi pali ponlo lapen arisang ho chesong rongpi ahir intang rakpen arenga hu ke so abang phu aphan sekelang adimalong selang pon bom lo pusi Abirta riptun long Karbi along Danta Ghatpen Mizoram Hanse report North Karbi live. Tang tenona duntu Abirta arjuitha. Ingdeng sirkep loka Charlie aru smart mapan bicycle ke ronpon. Pini project lo ni phai thongkebar ne da porphai sirkep apora lompen ringbong home higher secondary school along ingdeng sirkep kachali aru smart maphan cycle ke ronpon lumba jong MSc jonite mungari deng pensi bicycle ke ronpon Chief Minister Special Pages pen Assam angkang pia long ingdeng sirkep lokachali aru smart maphan ke panong pia Parman pini Karbi long rong sopi difu ringbong home higher secondary school along ta bang phokep aru smart maphan local MSc jonite mungari deng pensi pajurpon lo Pini bangso ban peng kedo local MSc joniti mung pen chitong dun la pen ringbong home higher secondary school headmaster lo than bang phu than bang phi anparta lokachari also mart maphan chitong dun si mesen pen mai pachun pon Bangso bicycle ke ronpon la Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma ke matha ke parsik pon along Karbi Anglong Traumas Council CM Dr. Tliram Rong Hang kabor e pen lokachari eklim semar tumaphan kedam kewang kisung chinisi lochari kedam kewang ke joy KG aphan pukam akemang pen bicycle sidame ronpon lo Lapena bangso ke ronpon along au sumaraphai bang phokep ando pusi pherangke tumalong nangpachini dun Kadu kabeo sumaraphai ke bang phokep rahini bonstame pinia bangke bang phokep ansi ronpon longlo lapen hala bang hinia phan ke damtangar ni ronponet lo pusi pherangke tumalong chithan pon Nama cycle ke rombol long pindah cycle ke ron pending arong la them mene alang itum aning arong pipik ke theklong benda je aku ni itu sudah pulo lang manje class 12 pengen ke pass hot mesen pass hon mangke scooty CP kon pula sila tum ta aning arong janon ke cycle class 9 pen cycle pen tum bek kon ko pen la soviet ke pia tum ke dak pen si altuk tu aning arong je ke bang di lang arni bangke ka charlie mesen lo bote not only cycle scooty na melang tum scooty ta belong kon pu walang tum so abang aning ke the among dosi la sila tum mangke ka charlie man ke ko ane aku don itu ke bang ke dam ke sung dame pini lang tum lady cycle bang long kon pen aku la hai pen selang litum mangke aning karong ilo jai
nitum lang juga Charlie mesin lo pur tangte alang ke bang jilang ani bang ke nitum skuti joli career pernah nitum mesin pur tung je thegam nong Sir, bang ko no summer visit. bang pokep an piniat pipon lo athe bang pokar ni total dak enrollment to pen ke bang pokar ni pen ke bang pok ini bang ke sepen apang ron lo asi pinian bang pokep bang ke piniron pon lo Sir, kaso pera ni kira pachi dil pelo sura. latum lasol amang ke nithuna pulo je study tour bang ke latum kidam li budo the latum nikan hini thom gap dolo asi study tour ke dam latum bena experience long ase lang tum si adim dak choose lo je historical place asam long ke lake sipsagar la sipsagar pote ni bang ta pulo de to nang tum si dami pote 9 up to 12 student senior student dami potang te ni bena basi hum ke na provide den po si chak ko media korte to an tum han Chorolo Pini need to bicycle class 9 student tumhan kirona may nong nang sitang nun po. Transi nili school authority hoy pen ilitum kaching hon honorable MSc sir Johnny Timong apan Chorolo alang nilitum isopa ateng ben kibang po. Là bên cái bèn long autonomous council autonomous choro lo class 9 student autonomous on our site contact po là bên state Assam autonomous choro lo osomar tuman kacharli amo anso se ke pajang tour pan ke japon mate kirung contact po kasi Pini nintum bicycle keron nage arlo so somar kanan cho 300 somar tuman mange mo afisi ron ko Pini ge total 50 students tuman ron ko tapen boys tuman mange mo nang le lo la se ron ko la son hai ngan jong si somar tuman kachar lia mo rung konwam pulote somar tuman ne ngarong ko tapen akalo ninkhelo mo phista me osomar man lason abar side pipon bom dipu kansin nilam re bichor Karbi along Difupen Prodip Rongpa report Nordisk Karbi Live. Tang tenona duntu Abirta Arjuitha. Lakhain koi Singason constituency orlo langbung ding pi patwa klamalong Manja Press Club la pen Singason thiri kama mayatum Arnisia Parman ke pang thira sai kedeng. Tarik ingkoi ranar kebar ni Singason langbung ding pi patwa klamalong ke namtang tarik ingkoi si pen ingkoi ra pli ingdeng thong kebar si Karbi nimso roji katalon mesen pen pachun ponsi Pini Manja Press Club la pen Singason thiri kama mayatum ke pang thira sai kedeng. Labang sosai ki klema long jasemet chipatra pipon Singason tirika mai phu men sing ronghang adi sang hol pen Manja Press Club pai phu Mongol singing ti rap mai phu Amir be pachithang abang Hilson rongpar di hiring bang Elvin timong la pen adi sang ho tum cherap si Arnisia Parman ke pang thera sai kedeng Allah son si ya jara sai sita cherap chito ningi si pen klem lo plotang te mesenji la pen chunwek ji pusi pachini pon Singason Hawar Karbi sorong aje langbung nimpi patho klam long kepa dopon lebang solong ngutum kedam tang pre ingkora si pen ingkora pli an ladak ing samjin pensi ini kemahin pen talon pun lo lebang solong pancon tim pen nal ceram na citodun media person mate pherangke aputung atum same keceng pen kijut an nang cerap citodun apon nitum ladak tere kama mai ahin pen same nelitum alang etum han kachoro pajir pon athe arni wang thak thak nelitum ha ke cheng arni pe mate kisi ke dang pen same alang etum na charap chitodun pen Pini le pas same Manja Press Club ahin pen same chun bang la pen mai phu an pas same klambang phu bang phi alang etum mang bong alang tum same Pini same arni sia pharma rat asai la dak na klem apot nelitum la tere kama mai an pas same la journal committee ini temahin pensame alam teman curu pajil pono nasi kebang jelang apor tame herangke
nang tum abutung tum same litum singhasan hawar mate na hok tame litum khai along kadap thebje nang kadap dun thebje pan nang tuhan kachuneng padapon athe therang ke tum ajak pong bangke pil the long democratic council long bangke fourth pillar of the society mate nation ngase ilitum bangke nujok pli ang angong kante nujok se ke litum la press media temelo asenang litum same la khai along mate kisik kedang penceng lo kha kamang deng sayang deng do ansam nang tuma hin pen na cerap cito dungi pan sebang jelang pos me cunu pom padi kum ngasi nang tuhan aso se arna mahir jume padona ngapan manja press club kami arna mahir pe ahir jume pen ache pading lang se ne lang sim chon Nilitung lada lambung lingti singhason lambung lingti pathok lamalong Karbi risonim sorong aje hindeng hong kebraisi hak keceng pen non kichun an lap soda ki kem ke dam la festival sitame mesen pen pachun lo non bang ki kichun ang de la kan ki klem sai ki klem amu lo nilitum tamat halo manja press club pen sitame nilitum sitame la hai ki pakhi ra sai long chirap nagi pu nilitum ki matha Presiden Secretary atum nangki japon pen Pini nilitum ladak langbung dingki pathwa klamalong nilitum kam cerap dulong lo lai ningarong pigalam lo la penasong ki claim ke damlong jasemet na patir pidun mate nangki deng dun ladak la so committee long a presiden mai putum saminang ding dun pimilo ni aklong dan churolo la pela kija nitum manja press club aphan ki japon Presiden Mongol Singti, Lapen Secretary Joy Singh Sinar, alang litum sitamin litum han, lapuson kinisen at kamalong, nang kitapon kikapan alang litum han kami chulo, non alang litum mabang awi kita patap pen kam kiklem kado awi alang litum nang japon lilo sitamin non at korahut, abang alang litum makapek kasiksak dokok amasi alang litum dan ijulo, sitamin nilihin pen kachuro abang kilapulo, misen pen litum kam siradulong lo, lapen aswa kam malong nang kipatir pidun ke laki nilitum ma presiden lapen secretary alang litum si nang kijapon to Manjapen Momita Timung Pi report Nordisk Karbi Live. Tamte nona duntu berta arjuitha. Under 17 boys inter district tournament suri hindi rank koreka thoma farman jaime kedek bon. Nijang Karbi Anglong Baithalang So Higher Secondary Pathua Klamalong Pini Pre Nipai Inkoira Circup Bhom Kurwarni under 17 boys inter district tournament suri hindi rank koreka thoma farman jaime kedek bon. Ahok okpran kaike kachipa mesenja phan plotang te football ke pathu penta isilo lason si Nijang Karbi Anglong Baithalang So Higher Secondary Pathua Klamalong All Assam under 17 boys inter district tournament suri hindi rank koreka thoma farman Patumi pre nipa ingkora sirke par ni pen ke pathu pangcheng ponlo la bangso ke pathu pon la ke West Karbi Anglong la pen Morigao district ang bongsi ke pathu chedan pon la pen Morigao district atum abang goli si pen jepa hai pon si jaimek ing samjin pen pachun pon la bangso under 17 boys inter district tournament suri hindi rank kore kathama farman ke pathu pon ka chepatr pipon la ke West Karbi Anglong Sports Association hin pensi patr pipon la pela bangso jaime ka long man peng pen kachitong dun non ki khibom MLA Rupsing Teron Baithalang So Lems Chairman Sarmen Teron Baithalang So Municipal Board Chairman Chandra Singh Rong Hang la pen penangan man peng ke thetum chitong dun si jaimek ing samjin pen pachun pon under 17 bola pathu ke dam ta bang ka mana sap association tung pen pathu lo la so player ing wai lo Pini pen abang ke mal all assam mana under 17 mana so nikan sia sek la so pathu cepat ni ada abang ke Pini district so ada cepat ni pakai mo mana dari toksi pen abang ke la ke all assam si la ke dong kam dong cepat ni jadi pola abang kan bang ta la so cepat ni do la si la so ke hai abang kuat tung si mana cepat ni bom pola to ati pakai la so pati cepat ni Berharang solong ta pati ke ceng la so untuk api ni labang so api dimlong nang tim labang so long tam long patui ke kaddo ke tim kon si cepat pon po kadang bang kaddo tim pro kan pro lapan mo wala dong kam maka ola sam long non Pini da so tim pro ke hai tum saya bang cepat pon po kita dong kam long cepat bang ke kaddo ke ola sam la pulama mate la ola sam long non tim pro non hai pu mate di da so ke hai tim si mo hara bang cepat pon po
Kasi no da along ting along chupati de bom le di chaya tung sim hoda kal bang chupati pa tu pota di nomsi pen pa la lo Mijang Karbi ang long bothar lang so Hong Kram pen long ki rong pi report Northeast Karbi Live. Tang di prime to Abirta lapon si kang tonik lo kadto kabe panta kurbang thu lapen to me thak me kardong.